Sumagmamano apaset ti kalsada dito'y probinsya ket addan dagiti napasamak karasgrasya. Ang nakadangran ken nakapukawan ti biyag dagiti sumagmamano ag kakailyan. Dagiti apasamak ket irek-record ti Philippine National Police tapno makita ti datos. No adati nagngatwan wenno nagbabaan ti kaso ti aksidente. Iti naglabas sa talo atawen naragsak kakanayon nga ipakpakaammo. Iti Ilocos Norte Police Provincial Office ang abababati na imaldit nga vehicular accidents. Ni kumpara karagiti imuno na natawen. Kastoy tinagbali na rakurak manen. Iti Ilocos Norte Police Provincial Office no sa rino nga dayti sa gasot 28 na i-record na nga aksidente. Mani po January 1 naging ganit September 26 itaatawen ang nabababa no idasig iti kapada panawen iti 2024 nga 257. Nubay kasta namunganay iti panagdudua no umnumet laeng a bimaba wenno adda nga ta iti panangidulin ti kapulisan iti dumang nga aksidente tapno makuna a bimaba ti datos ti aksidente. September 29, 2025. Naipadanon di Bombo Radyo na wag iti napasamak ka aksidente iti barangay Liliputan iti Ili ti Pinili. Inasa ang aksidente ket pakairamanan iti may sangatrak karumrumwara mapanag-deliver ti feeds iti kalaat na natumba apaman na dumaldalias sa tikalsada sa kupen iti nasa barangay. Gaboy tira ito'y nakapasar ti sugat dagiti nakalugan nga insigida met ana rescue ti driver ken dagiti duwa a pahenante. Daytoy akaso ket may pagrupas saan nga in-record ti Philippine National Police iti Ili ti Pinili. Gabot rumrumwara may pagrup nga insawa ni Police Major Antonio Marzani ti Chief of Police iti PNP Pinili nga saan dan nga i-record daytoy tapno saan na manayunan pa ay ti bilang ti aksidente iti nasao nga lugar. Daytoy nga akto ket kinondenar iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Segon kani Police Colonel Michael Bautista, iti mga nadaulo iti PICAD iti Ilocos Norte Police Provincial Office nga awan ti kastoy a mandarda karagiti kameng ti kapulisan. Inmarad na nga amin digiti aksidente ket rumbeng nga may record. Tapno makita ti omno adatos sa mausar. Iti panangaramid karagiti addang ti kapulisan ang makatulong amang pababa ti aksidente dito'y probinsya. Inbarad ni Bautista at di maysa karagiti kitain dano anati kaadwan a rason edi pan nakadesgrasya dagiti motorista. Inlawlawag na pay nga minor man nga aksidente wenno nagkinapya dagiti agsinumbang ira partido ti aksidente ket rumbeng latta a mai-record dagitoy. Segon ken kuana no umno nga adda dagiti Chief of Police asaan na mga record wenno mangilimit iti impormasyon ket mabalinda sumango iti kaso an negligence. Yung mga ganong insidente i-recall pa rin tapos ilalagyan naman ng kung ano yung nangyari kung nakapag-ayos sila. Magsisettle sila both personally. May mga ganyang insidente kasi pero i-records pa rin natin yan. Pero may kwan naman, may kwan naman dyan na nag-settled na sila na dalawa. Yung data kasi is kailangan natin yan kung ano ang mga kwan kasi tinitignan natin kung ano ang insidente, kung ano yung mga fault ng mga drivers, sasakyan para makuha natin yung data at suppress natin o mapunuan natin kung ano yung pinakamalaking data na nakuha kung anong sanhi ng disgrasya para ma-intervene natin yung fault na yon para magawa natin ng paraan. Kaya kailangan talaga natin yung data. May kwan tayo dyan regarding dyan na lahat ng mga incidents dapat recorded. Nire-record natin for future references kasi hindi natin alam na mangangailangan ng documents yung both side. Pag hindi natin na-record yan at pumunta sa police station, may pananagutan po tayo. Negligence po yan ng investigator or police COP, Chief of Police, kung hindi may mga tinatago silang data
supposed to be talaga kailangan i-record for lahat yung mga insidente na nangyayari sa lugar nila. Kabayatan na kinumpirmara ni Police Major Antonio Marzan, di hepe di PNP Pinili nga adda tinapasama ka aksidente di pasati Pinili Nueva Era Road at sukupan di Barangay Liliputan na may isang vehicular accident. Kunana na itapwak kiniigid di kalsada tinas o atrak. Gapoy taray ito ikit insigida meta nagresponde dagiti opisyal di barangay ken dagiti kameng ti kapulisan. Dito'y pinaglikudan na ti akusasyon nga adda ti insawang na nga saan na nga i-recorden da ito pasamak. Patsan na nga namiskot dalaeng isuna. Kuna na nga i-record amin nga aksidente iti ili ti Pinili tapno adda ti usuren. Dagiti karaman ti aksidente nga pang-avail iti insurance when yung kaso nga agkasapulanda. Inbarad na napateg da ito'y gaputa da ito'y ti mausar iti pan nakaipaiget nga implementasyon da iti traffic codes dito'y probinsya. Inbarad na anapateg iti pan nakakompleto ti datos gaputa da ito'y ti mausar iti pan nakapaiget nga implementasyon da iti traffic codes dito'y probinsya. Napasamak dati di September 29. Ijay Pinili Nueva Era Road, vicinity of Sitio Nagbaratan, Barangay Liliputan. Nga tay may isa nga trucket nag-break loose iso na naitapak di pasada. Although kasi iti napasamak, daras nga nagresponde iti barangay officials ken iti kapulisan. Upon arrival ijay ket nasya admit minor injuries lang iti napasamak da ay driver ken na-turn over for first aid iti barangay Liliputan iti barangay official. So, di na interview da iti driver kaya timbaga na nga umayda ka no sundon iti employer na nga may dala ni soda kaya napandai ahon da dyan ay truck nga naipaigit iti kalsada. So nga nai-record mi data sa amo tayo mat kaya masapol nga talaga nga aming insidente kat i-record. Kaya data record na no police report na ket mausar nga para to ada iti na pag-claim iti na insurance no kasparigan man dagiti driver ken dagyan ay truck. Yes, sir. So kaya nasa awan sir, awan di ka na pagpaiswanan nga hantay nga in-record ti dato nga napasamak tapnon maipababa iti bilang ti kasot aksidente dita ili ti Pinili sir. Ay well, one iti kasi nga notion na ya sa amin mat kat well reported data na may record mi mat data. Kaya siguro na miss quote na lang da dyan ay naibagak but then naibagak mat no niya ti gusto nga napasamak hindi da dyan nga pasamak. Kaya to man kasparigan jay use report siguro iti pakaawat no ada ngayon appreciation na lang siguro na pinagkaawat nga no ti baban iti na police kita may record mi dita. Tapos depende mat siguro kadda no i-report iti media personalities nga kakadwa tayo no ada ngayon in as much as possible ket minor incident lang kede tayo napasamak iso nga depende diyan ay media personality o noksat no dang i-report mat katapada. So na interview dakmat ano nga ngam de lang sa nagwendo net idi nalpasito tong tuwan. Apo hepe kaya nasa uwan no minor injury lang iti sinagaba iti dagitoy involved iti aksidente ken nuhaan nga interesado iti both party nga i-blatter datoy nga napasama ka aksidente i-record tayo lata apo hepe. When sir kasi i-record mi lahat data ta in case nga
kasta iti tungtungan handa nga interesado. Ikan na sa lang magdadya handa nga interesado kat siguro dyan ay part nga handang interesado nga I mean amicable settlement nga dagos tiket da. As far as kararamidan iti na kamang ti kapulisan ket i-report milata, i-record milata tapos i-note mi jay blatter nga amicably settled da. Ano in kaso nga agbalo to ti panunod da ket adala tayo iti reference. No? Yes, sir. Sir, namin ti makita tayo nga epekto na, no haantay nga mai-record, dagito'y aksidente nga mapaspasamak iti lugar nga sakupan tayo, sir. Well, amo tayo lang tamat nga iti na road worthiness ket ada iti na tattao daytan nga dati driver. So iti na intervention mi mat dagiti traffic ordinances implement mi nga nalayong ti traffic ordinances. Lalo daytoy ket upcoming iti na undasken Yuletide season ket ado iti agaawid nga bakasyonista wenno dagiti kakailyan tayo nga going out and going in the province of Ilocos Norte. So hantayo nga ma-monitor no ana iti ana ti epekto na daytoy iti nay ngumatubaw no bumaba. So iti intervention lang iti kapulisan ket strict implementation iti traffic ordinances. Tapno masulbar iti may sa problema ken makaipaay ti solusyon ket rumbeng nga adda ti maaramat nga umno adatos. Iti mapaspasamak kini pagilian. Saan na maamuan no sa sino ti mangibagbagati kinapagpaiswanan gaputa ultima agpampanday linteg ken sumagumuno nga adaan turay ket kabaelandan ti agkusit tapno isalakan ken ilimed ti bukod da arugit. Laglagipen, nakailanan iti Proverbs chapter 12 verse 22. The Lord detests lying lips, but He delights in people who are trustworthy. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo!